פיין. אונז האלט מיר דא בעצם מ'האט גענדיגט די הגדה. מ'האט גענדיגט די הגדה. וואס? Please. מ'האלט דא מ'האט גענדיגט די הגדה. Okay? מ'האט געטון אלעס וואס מ'האט געדארפט טון, מ'האט געזאגט אלעס וואס מ'דארף זאגן, מ'האט פארענטפערט די קשיות, עיין די לעצטע שיעור. פיין. יעצט קומט לאמיר ליינען וואס דא שטייט. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא לאמר בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. לא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם שנאמר ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. So ערשטנס, וואס דארפסטו מיך זאגן צוויי פסוקים, ביידע פסוקים זאגן די זעלבע זאך. So די ערשטע איז א statement, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. און ער ברענגט אויף דעם צוויי פסוקים, איינס איז בעבור זה עשה השם לי, און נאך א פסוק ואותנו. יעצט איז דא א gorgeous זאך וואס די מהר"ל זאגט. די מהר"ל זאגט אז וואס זענען די צוויי פסוקים? איז ערשט לאמיר זאגן וואס וואס די מהר"ל זאגט נישט, לאמיר זען וואס איך זאג. אז דאס איז נישט קיין instructions. אמאל איז דא instructions. אז דו זאלסט וויסן אז כל שלמה שלש דברים בפסח לא יצא ידי חובתו. דאס איז instructions. פסח ביי די סדר זאגט מען זאגט מען אויך די instructions, יא? ס'איז א אינטערעסאנטע זאך. מען זאגט אויך די instructions. מאיזה סיבה שיהיה. פיין. דא, דאס איז נישט די instructions. עס שוין זען. דאס איז א הקדמה. יא, ווייל בכל דבר דבר אחד מן הרצועות כדי יצא מצרים, לפיכך אנחנו חייבים להודות, ונאמר לפניו הללויה, הללויה. יא? So, איך וועל באלד מסביר זיין וואס איך זאג, אבער ערשט לאמיר פארשטיין אזוי. אנהייב די הגדה, די יסוד אז יעדער איינער דארף זיך אנקוקן כאילו ער אליין איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, דאס שטייט שוין אנהייב די הגדה. וואס זאגט מען אין עבדים היינו? מען וויל דאך משכנע זיין די עולם זאל הערן. עבדים היינו נו, וואס שטייט ווייטער? ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא אבותינו ממצרים היינו משועבדים לפרעה במצרים. אנו ובנינו משועבדים היינו לפרעה במצרים. So די idea אז אונז אליין, אנו, זענען ארויס פון מצרים, דאס שטייט אנהייב די הגדה. און דארט זאגט מען עס מער, זאגט מען שוין אלס א אלס א הקדמה ווי אזוי מען גייט רעדן פון די מעשה וואס מען גייט פארציילן, ס'דארף זיין מיט די attitude, נישט פון א מעשה וואס איז געווען דריי אהאלב טויזנט יאר צוריק, מען ליינט די מעשה פון די הגדה מיט די attitude אז אונז אליין זענען ארויס פון מצרים, און דאס שטייט אנהייב די הגדה כדי אז ווען מען ליינט די הגדה זאל מען האבן די vibe אז ס'איז ואותנו. איז וואס ווילסטו יעצט? ניין, יעצט זאגט מען אז מען דארף זיך אליינס זען אזוי ווי מען איז ארויס פון מצרים, דארט זאגט מען אז ווען נישט וואלט מען עס נאך געווען אין מצרים. און? און וועגן דעם וואס? איין מינוט און וועגן דעם וואס? לפיכך, דארט איז אויך דא א לפיכך. וואס שטייט דארט? דארט שטייט, אפילו כלא ניחום כלא, ניין, פארדעם. וואס שטייט דארט? ויצאני ה' אלוקינו משם. וואס מיינט ער צו זאגן דארט? פארוואס דארפסטו פארציילן מסיפור יציאת מצרים? זיי מסביר וואס דאס מיינט. זייער גוט. אין אנדערע ווערטער. אה אה. So וואס דו זאגסט איז אז אז מיט דעם אז מיין זיידע איז ארויס דארף איך דאנקבאר זיין פאר יציאת מצרים, אבער שטייט נישט אז איך בין ארויס, דא שטייט נאך א נקודה, איך בין מסכים, זייער גוט. דער רמב ם גיימיר רעדן פון, don't worry, מ'גייט אנקומען צום רמב ם. דער רמב ם גיימיר deal ן מיט באלד, דער רמב ם איז א host, א גאנצע אנדערע issue. ערשט לאמיר זען ווי אונז ליינען מיר די הגדה. יעצט אזוי, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, די אליין ואותנו הוציא הקדוש ברוך הוא, אזוי ווי משה זאגט, חזר אנא משה, איך האב נישט געטראכט וואס ער זאגט, משה זאגט אז ס'איז צוויי אנדערע נקודות, דארט זאגט מען אז איך בין א מחותן מיט יציאת מצרים ווייל historically הוציא הקדוש ברוך הוא זיין אין מצרים וואלט איך וואלט איך געווען אין מצרים, דא זאגט מען אז די אליין ביסט ארויס פון מצרים, ואותנו, איז וואס איז די דגוש פון ואותנו? ווארט א מינוט, מ'האט געזאגט אז מ'גייט רעדן דערפון, א מינוט, נאך נאך א מינוט. יעצט אזוי, פארוואס איך ברענגט די צוויי פסוקים, אויך פארגעסן צו welcome ען אונזער חבר יאסי וואס קומט צו אונז אויף ימים טובים, איז עולה רגל צו אונז דא אין פלארידע, welcome, it's pleasure to have you locally. איז אזוי. מהרל זאגט א הערליכע זאך, ווייל קוק, דא שטייט צוויי פסוקים, בכל דבר אחד מהם מצוות כאילו יצא ממצרים שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא ממצרים. איז זייער גוט. based אויף וואס משה האט געזאגט, איז דא איז אזוי. פאר מען הייבט אן די הגדה גייט מען מיט די attitude, קוק נישט אן די מעשה ווי ס'איז א אלטע מעשה, קוק נישט אן די מעשה כאילו וואס האטס מיט מיך, ניין, עס האט מיט דיך ווייל דו ביסט, by association ביסטו אויך ארויס פון מצרים. נאך די גאנצע מעשה, נאך איך וואלט דיך פארציילט א personal מעשה און מען האט engaged און מען האט גערעדט און מען האט אראפגעברענגט די מעשה דא אויף אונזער טיש, דעמאלטס די תוצאה פון ליינען די מעשה איז אז יעדער איינער וואס האט מיטגעהאלטן די מעשה מיט די שאלה מיט די תשובה די מסכת בגנות מיט זיין בשבח מיט אלע פרטים וואס מען האט אדורכגעשמועסט, יעדער די feeling וואס מען קומט ארויס דערפון איז אז מען קען זיך ברענגען צו א מצב וואס יעדער איינער פילט ווי ער אליין בפרטי, נישט נאר די זיידע, נישט נאר בעקיפין, נישט נאר ביי association, נאר דו אליין ביסט ארויס פון מצרים. בכל דוד וחי דוד ומלאך צו כאילו היא יוצא ממצרים. זאגט די מהרל, קוק, יעצט איך זאג די מהרל, איך זאג שוין 10 מינוט מ'גייט אריבער, זאג וואס זאגט די מהרל אזוי, וואס זענען די צוויי פסוקים? והגדת לבנך ביום ההוא לאמר בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, אז וואס? אז איך בין ארויס פון מצרים, לי בצאתי ממצרים, איך בין ארויס פון מצרים. אבער די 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 אמונה פון די ליל הסדר דארף דיך נישט נאר ברענגען צו א פלאץ ווי דו גלייבסט און דו פארשטייסט און דו ביסט אנגעקומען emotionally און mentally אז צו א פלאץ ווי דו פילסט אז דו ביסט אליין ארויס פון מצרים, דו דארפסט אויך צוקומען צו א פלאץ אז דער אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. איינס איז אז מצד די מקבל, אז איך בין ארויס פון מצרים, און איינס איז אז דער אייבערשטער האט מיך בוחר געווען, ואותנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם. נישט נאר אז דו ביסט ארויסגעגאנגען ווייל כלל ישראל איז ארויס, זאגן דו ביסט part פון כלל ישראל און דו ביסט ארויס, ניין! נאר אזוי ווי דער אייבערשטער האט איבערגע jump ט אלע הייזער, און דער אייבערשטער איבער יעדע הויז איז ואותנו הוציא הקדוש ברוך הוא, מצד די אייבערשטער בין איך געווען ווערט, מצד די אייבערשטער האט האט מען מיך בוחר געווען אז איך זאל ארויסגיין פון מצרים. וואס? ווייל דו ביסט געווען אין מצרים? ניין. דאס מיינט כאילו. דאס איז די כאילו. איז אזוי, לא יסף זיינע בבד. אוודאי ביסטו נישט געווען. קיינער זאגט נישט דו ביסט היינט געווען אין Egypt, האסט נישט קיין stamp אויף די passport. דער רמב ם זאגט, דער רמב ם זאגט עפעס אנדערש, אונז האבן געזאגט מ'גייט שמועסן פון די רמב ם באלד. איז לא יסף זיינע בבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם. שנאמר, ואותנו הוציא משם. דאס גייט ארויף אויף די אייבערשטער, די subject matter דא איז די אייבערשטער, נישט אונז. יא דאס איז די חילוק, די subject אין די ערשטע פסוק איז לי, בצאתי ממצרים. און די subject אין די צווייטע פסוק רעדט מען פון די אייבערשטער, און דאס איז ביידע זייטן פון די זאך. יעצט למען, פארוואס זאגט מען עס דא? דא זאגט מען עס אלס א הקדמה צו הלל. די בכל דור ודור זאגט מען, ס'איז נישט קיין statement וואס איז עומד בפני מצד עצמו. די statement זאגט אזוי, בכל דור ודור חייבים לראות און לפיכך, וועגן דעם אז ס'כאילו איך בין יעצט ארויס פון מצרים, איז אזוי, ווען מיין זיידע איז ארויס פון מצרים, איז דעמאלטס וואס? פיין, מאכט מען א יום טוב. איז איז ווען מיין זיידע ווען מיין זיידע האט געהאט א נס איז די איז איז אזוי ווי חנוכה זאגט מען על הניסים און מען זאגט הלל ס'איז א מצוה צו זאגן הלל און מען מאכט א נס שנעשה ניסים לאבותינו בימיהם בזמן הזה און מען דארף עס commemorate ן. אבער ווען איך האב געהאט א נס איז דא דא א ווארט פון פון די גאונים וואס רב האי גאון זאגט די ווארט. רב האי גאון זאגט עס לגבי א אנדערע נקודה אבער למעשה ער זאגט עס ממש אויף די הלל. אזוי אזוי לפיכך אנחנו יכולים להוציא לנו לשבח דבריך ה למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הנסים האלה אז וואס הוציא פיין ונאמר לפניו שירה חדשה הללויה. יעצט און דא זאגט מען הלל? מען זאגט הלל? ניין, דו וואלסט expected מען גייט זאגן הלל, גייט מען זאגן דא גאנץ הלל? ניין מען זאגט נישט גאנץ הלל. הללויה בצאת ישראל און ברוך אתה ה' גואל ישראל. וואס איז דער joke? איך פארשטיי נישט. דו ווילסט זאגן הלל אדער דו ווילסט נישט זאגן הלל? וואס איז די מאדנע זאך פון צעטיילן הלל? איינער ווייסט וואס מען צעטיילט הלל? מען זאגט מען זאגט צוויי קאפיטלעך און מען stop ט. דו ווילסט אדער ווילסטו זאגן הלל אדער ווילסטו נישט זאגן. שטעל דיך פאר פסח צופרי זאגט מען זאגט מען stop ט. נישטא אזא זאך. זאגט משה חיים, מ'זאגט נישט קיין ברכה. זאג איך דיר, חכם אתה כיונה. פארוואס זאגט מען נישט קיין ברכה? ווייל מען צעטיילט עס. נישט אוודאי וואלט מען געדארפט זאגן א ברכה. by the way, איז דא כמה וכמה וכמה ראשונים וואס האלטן מען מאכט א ברכה. איז דא כמה ראשונים וואס מאכט צוויי ברכות. איין ברכה דא און איין ברכה שפעטער. איז דא ברכה וואס האלטן מען מאכט. איז דא 17 שיטות דא צו מען מאכט א ברכה. איז דא וואס אונז טוען מ'מאכט בכלל נישט קיין ברכה. און by the way, די סיבה וואס אונז מאכן נישט קיין ברכה בעצם איז מ'האט שוין געמאכט א ברכה אין שול. פארוואס מען זאגט אין שול איז נאך א issue, ס'איז א תוספתא. תוספתא זאגט אז בעצם הלל האט מען נישט געמאכט זאגן אליין. הלל, מען דארף מאריך זיין וועגן די נקודה. איך וויל נישט ווערן distracted. דערמאן מיך צוריק צו קומען. אבער ס'איז אזוי, הלל בעצם די וועג ווי אונז זאגן מיר איז, איז נישט געמאכט צו זאגן הלל. אונז זאגן מיר נישט הלל די ריכטיגע וועג. הלל, די גאנצע הלל, די גאנצע הלל איז דא אזוי. בכלל איז דא נאך א הלל וואס הייסט הלל הגדול, וואס דאס גיימיר זאגן שפעטער, און איך גלייב נישט מ'וועט אנקומען דערצו היינט. ס'איז דא הלל הגדול און דאס איז הלל המצרי. יענע הלל איז א חשוב'ערע הלל ווי די הלל, אבער אונז גיימיר נישט אהין יעצט. יעצט, א ענליכע זאך אבער צו יענע הלל, איז אזוי, ס'דא געוויסע הלל איז נישט קיין זאך וואס א יחיד זאגט, הלל באלאנגט נישט פאר דיך צו זאגן, הלל איז א א זאך וואס די עולם זאגט צוזאמען, אונז זאגן מיר צוזאמען הלל צום אייבערשטן, יא, ווי ווי זעסטו עס למשל? כ'וועל דיר געבן א דוגמא. ס'איז נישט א שירה, אפילו הלל. הללויה, ונאמר לפניו, איז איז אזוי, הללויה, הללויה עבדי השם, איז ווער רעדט דא? איינער רעדט צו די עבדי השם, right? הללויה, און ער זאגט זיי בלשון רבים, הללו, עטס, הללו עבדי השם. פארוואס? הללו עבדי השם, איש שם שם עבודת אדם, מי שם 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 שם, וואס זאגט מען דא? איין מינוט, הללו איש שם עבודת אדם, מי שם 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 פיין. איז מי כהשם אלקינו במידה שמשפיע איז ער איז דא איינער דא וואס רעדט צו די צו די עבדי ה' צו די דאס יעצט אין ירושלמי שטייט אז יעדע מאל מען זאגט הלל זאגט מען 123 מאל הללויה פארוואס וויאזוי גייט עס כמנין שנותיו של אהרן הכהן ס'גייט אזוי די חזן זאגט הללויה די עולם ענטפערט הללויה די חזן זאגט הללו עבדי השם, די עולם זאגט נישט הללו עבדי השם, די חזן זאגט הללו עבדי השם, וואס זאגט די עולם? הללויה. נו, ישם השם מבורך, הללויה. מעתה ועד עולם, הללויה. 123 מאל זאגט מען הללויה. איז די עולם זאגט נישט פארקערט, און דאס איז די הלל, די הלל איז אז ער זאגט פאר, און די עולם זאגט, און אזוי גייט עס פון דא ביז הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו. פון הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, וואס ענטפערט די עולם? כי לעולם חסדו, יא, הודו לה' כי טוב, דאן זאגט כי לעולם חסדו. יאמר נא ישראל, דאן זאגט נישט יאמר נא ישראל, ס'איז מאדנע, ווי קומט די גאנצע צייט זאגן יאמר נא ישראל? יאמר נא ישראל כי לעולם חסדו, וואס ענטפערט די עולם? הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו. פיין, בקיצור. און די זעלבע זאך איז ביי הלל הגדול, איז ער זאגט הודו לה' כי טוב, און זיי זאגן כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, מען ענטפערט, ס'גייט ביי עניה. Anyway, דאס איז סתם מ'זאל וויסן ווי אזוי מ'איז געמאכט צו זאגן הלל כדין. ס'קען אפילו זיין די תימנ'ער זאגן, אז ס'איז דא געוויסע תימנ'ער וואס זאגן נאך אזוי הלל. ס'קען זיין. כ'בין נישט הונדערט פראצענט זיכער, ס'איז מיך מסתבר אז ס'איז דא געוויסע תימנ'ער די וואס דאווענען זיך באדערט די, אז ס'קען זיין אז זיי זאגן אזוי נאך הלל. יעצט. יעצט נישט ראש חודש. ווען מ'איז גומר עס הלל. איז אזוי. ווי בין איך דא פארקראכן? ס'קומט נישט דא אריין. וואטעווער, ס'קומט אריין. אה, איז הלל קומט נישט פאר א יחיד צו זאגן. הלל קומט, און אזוי שטייט by the way, דער ראש זאגט אז הלל זאל מען זאגן צוזאמען. הלל זאל מען זאגן לפחות דריי מענטשן, אז איינער רעדט, צוויי זענען עונה, בקיצור. אפילו ביי פריוואטע מענטשן ניין. דער ראש זאגט אז אויב דו זיצט אליין און פראוועסט א סדר, פאר הלל גיי אריבער צו א שכן. אזוי מענטשן זאלן זאגן צוזאמען. יעצט, און ס'שטייט אזוי אין גמרא, שטייט, אז אויב מ'איז נישט בקי, אין תוספתא שטייט שוין, אז אויב מ'איז נישט, אויב איינער איז נישט בקי, זאל מען גיין ביי א חכם הערן די הגדה ביי איינער וואס איז יא בקי, און אויב קיינער איז נישט בקי, איז גייט מען אין בית מדרש און מ'זאגט הלל אין בית מדרש, און פון דארט בעצם קומט אונזער מנהג, אז אונז זאגן מיר הלל ביינאכט אין בית מדרש, קומט בעצם ס'איז א מנהג קדום עד מאוד, אז אז היות I guess די עולם האט נישט געוואלט זאגן אדער אליין אדער נישט געווען בקי, מ'איז געגאנגען בית מדרש, בית מדרש האט מען געזאגט הלל, און דעמאלטס אין בית מדרש האט מען נישט צעטיילט הלל ווייל מ'גייט נישט קומען און צוריק קומען, און דעמאלטס האט מען געמאכט א ברכה, און דאס אונז למעשה, למעשה די צורה פון די הגדה קומט אזוי, אז אזוי זעט מען. און ס'איז דאס א מאדנע זאך, מען דארף דאס מסביר זיין. און דאס איז נישט קיין נייע זאך מען צעטיילט הלל. ס'איז א משנה. בית שמאי, מחלוקת בית שמאי ובית הלל ווי מען צעטיילט הלל. בית שמאי זאגן אז מען ליינט ביז אם הבנים שמחה הללויה. און בית הלל זאגט אז מען זאגט אויך בצאת ישראל. שטייט אין תוספתא אז אמרו להם בית שמאי לבית הלל. ווי קענסטו זאגן בצאת ישראל? ס'איז נאך פאר חצות. האלט, די הגדה דארף מען דאך זאגן נאך פאר חצות. אין כלל ישראל, ווען איז געשען מכת בכורות? ווען איז געשען בעצם בצאת ישראל? ווען האט זיך אנגעהויבן דרייען די זאך ביי חצות? ווי קענסטו זאגן בצאת ישראל פאר חצות? By the way, וואס זאגט דיך ממש די נקודה, אז די הלל, איך גיי אים זאגן א מינוט, אבער בית הלל זאגט ניין, מען רעדט פון יציאת מצרים, מען קען נישט סטאפן אינמיטן. איז די שאלה איז ענדיג די גאנצע, איז דאס א גוטע שאלה. אבער לאמיר לאמיר פשוט צוריק ברענגען די די דאס ווייל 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 מען האט confused די עולם, איז א גוטע זאך. יעצט איז אזוי, אונז טרעפן מיר זיך דא זאגן די ערשטע צוויי קאפיטלעך פון הלל. און שפעטער איז אזוי, מען גייט אננעמען מיט א הנחה, הלל באלאנגט נישט דא. הלל באלאנגט נאכן בענטשן, דארט ווי ס'איז, דארט ווי הלל איז, ברכת השיר, הלל הגדול, אלץ איז דארט, הלל באלאנגט אויף די פערדע כוס, הלל באלאנגט נישט דא. און הלל איז טאקע דארט, יא. צפון ברך הלל נרצה, יא, הלל איז די לעצטע זאך פון די סדר. נרצה איז נישט נישט part פון די סדר, נרצה איז די reaction צו די סדר, יא. ס'איז funny אז אונז זאגן מיר נרצה בכלל, אבער דאס גיימער רעדן ווען מ'רעדט וועגן נרצה, יא, נרצה איז נישט part. נרצה, דו קענסט גארנישט טון וועגן נרצה, דו האסט שוין געטון, יא נרצה, די לעצטע, די סדר ענדיגט זיך ביי הלל, right? הלל, אזוי ענדיגט זיך די סדר. so, הלל איז אין די הגדה, so וואס זוכט עס דא? so פשט אזוי, בעצם די קשיא איז נישט פארוואס מען ענדיגט נישט דא הלל, די קשיא איז פארוואס מען הייבט אן. און דאס איז א גוטע קשיא. so, בעצם, ס'איז כמעט ווי די בעל הגדה אנטשולדיגט זיך. און ווייל ס'באלאנגט נישט דא הלל. ער זאגט נאר וואס קען איך טון? בכל דבר דבר חייב מען לרצות כאילו יצא ממצרים, און והוציאנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם, to the extent אז איך בין יעצט ארויס פון מצרים, און אויב איך בין יעצט ארויס פון מצרים, לפיכך אנחנו חייבים, פארוואס ווייל לא יסף את עיני בבד, נאר הוציאנו גואל עמהם, און לפיכך אנחנו אנו חייבים להודות להלל לשבח, ונאמר לפניו הללויה, איז מען שטעלט זיך אויף און מען זאגט שירה, נישט, די ווערטער פון ר' גאון, עס איז נישט בתורת קריאת הלל, קריאת הלל גייט מיט איר שפעטער. דאס איז נישט בתורת קריאת מצוות תקנות חזל פון הלל. ניין! דאס איז א spontaneous שירה. דאס איז די beautiful ווערטער פון ר' גאון. ס'איז נישט בתורת קריאת הלל, ס'איז בתורת שירה. בתורת שירה מיינט אז איך זאג הלל, איך פרעג נישט, איך פרעג נישט קיין רשות, איך פרעג נישט, איך זאג נישט, איך רעד נישט בכלל, איך זאג נישט הלל ווייל עס האט מיך געהייסן זאגן הלל. איך זאג הלל איך בין יעצט ארויס פון מצרים, וואס איז די א איד'ס reaction ווען ער האט א ישועה? אויב אונז האבן געזאגט מתחיל בגנות ומסיים בשבח ווי א מענטש, און אויב אונז זעמיר געווארן involved אין די מעשה, און אויב מ'איז געווארן emotional און מ'איז געווארן אריינגעטון דארט אין די אין די חומר און די לבנים און די ונצעק און די ויוציאנו משם און די דמצה ועדיין און די גאנצע זאך, to the point אז יעצט מ'פילט wow מ'איז ארויס פון מצרים און מ'שטראמט ארויס א מכת בכורות און די פסח פסוח בהם לדגנים ויצל, די גאנצע זאך ווי די אייבערשטער נעמט ארויס די אידן פון מצרים והוציאנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם, די natural reaction פון א איד איז ונאמר לפניו שירה חדשה הללויה. און ער זאגט הלל, ער בעט נישט קיין רשות, ער זאגט הלל. דו גייסט אים אפשטעלן? בית שמאי זאגט, למעשה ביסטו ארויס פון מצרים, איך האב צייט צו טראכטן, נאכאמאל, למעשה בין איך יא ארויס פון מצרים. די מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל איז אביסל א אינטערעסאנטע מחלוקת. ווייל בית שמאי זאגט, דווקא וועגן דו ביסט אזוי emotionally engaged, דארפסטו זיין sensitive אויף די זייגער. ווייל אויב דו ביסט א איד וואס גייט יעצט ארויס פון מצרים, איז דעמאלטס focus אויף די זייגער, ווייל ס'איז 11 אזייגער, 11 אזייגער איז נאכנישט ארויס פון מצרים. און בית הלל זאגט come on, זיי נישט מגזים, טרייב נישט איבער. יא, אונז גיימער מיט, אונז גיי, אונז זעמיר גוט, אונז גיימער, אבער די general idea איז אונז זעמיר שוין יא ארויס פון מצרים, איך דארף נישט זיין משועבד צו די זייגער. יא, so דאס איז בעצם נאך דאס בשם ישראל צו מ'זאגט אויך בצאת ישראל. אבער צו ענדיגן יעצט הלל, ס'קומט נישט אריין הלל, הלל גייט מען זאגן אויף די פערטע כוס, ער קומט, ער גייט ווערן represented זייער שיין. יעצט איינמאל מ'האט שוין אנגעהויבן מאכט נישט sense נאכאמאל אנצוהייבן דארט. פיין, האלט מען שוין אינמיטן הלל, מ'האלט שוין אין הלל, מאכט מען נאכאמאל א ברכה. ס'איז אלץ א תוצאה. to wrap it up, וואס האבן אונז יעצט געזאגט? בכל דבר דבר חייב אדם ל ד, אונז האבן געענדיגט די הגדה, נאך די הגדה זאגט די בעל הגדה, יעצט זעמער אונז אלע ארויס פון מצרים, הוציאנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם, לפיכך אנחנו חייבים ונאמר לפניו שירה חדשה, by the way פארוואס שירה חדשה? שירה חדשה, און עס באלד זעהן עס מישן צו די ברכה, וויאזוי ענדיגט מען די ברכה דארט ביי אשר גאלנו, ונודה לך שיר חדש, פארוואס דארט איז א שיר חדש און דא איז א שירה חדשה? שטייט אין מכילתא אז ס'דא צען שירות. אין תנך איז דא צען שירות, און אלע צען, און ניין זענען לשון נקבה חוץ פון איינס, איז די גאולה לעתיד לבוא, דאס איז שירה חדשה. I'm sorry, דאס איז א שיר חדש, ווייל א נקבה איז מולד, איז יעדע שירה וואס איז דא איז מולד א צרה שפעטער. so לאמיר זאגן כלל ישראל איז ארויס פון מצרים, איז די שירה פון יציאת מצרים איז א נקבה. פארוואס? ווייל ס'גייט שפעטער קומען נאך א צרה, און יענע צרה גייט קומען נאך א שירה. so, יעדע איינס איז א שירה חדשה, און די שירה פון לעתיד לבוא וואס מ'גייט זאגן שפעטער, איז דעמאלס ווען מ'זאגט שיר חדש, דאס איז א זכר, meaning דארט קומט שוין נישט גארנישט שפעטער. און וועגן דעם שפעטער ווען מ'זאגט, ווען מ'דאווענט אויף די גאולה, כן השם אלהינו, יגיענו יגיענו למעדן לרגלים אחרים במועד מקדשנו שלום, און ונודה לך, ווען לעתיד לבוא שיר חדש. און די ראשונים זענען זייער מקפיד מיט זאגן שיר חדש אפילו די נוסח אין זייער כתבי יד איז געווען שירה חדשה דא אויך, אבער זיי זענען מקפיד עס אויסצומעקן ווייל זיי זאגן אז מען מוז דא זאגן שיר חדש. זיי זאגן אלעס גייט ארויף אויף די גאולה. אוודאי ווייל אזוי שטייט דארט בפירוש אז עס גייט ארויף די גאולה. איז דא אבער דא דא זאגן מיר נישט קיין שיר חדש, דא גייען מיר אונז ארויס פון מצרים, אונז זעמיר דריי אהאלב טויזנט יאר צוריק, אונז זעמיר א חלק פון די יוצאי מצרים וועגן דעם זאגן אונז א שירה חדשה. אונז האבן נישט יעצט קיין ענין צו זאגן א שירה פון לעתיד לבוא, אונז באלאנגען נישט לעתיד לבוא. אונז זעמיר אין יציאת מצרים און ממילא איז אונז זאגן מיר א שירה חדשה. און מען זאגט הללויה, מען זאגט בצאת ישראל, ווייל יעצט זעמיר אונז מורא'דיג אונז פליען מיט יציאת מצרים. וואס ענדיגט מען אבער נישט צו, אז מען האלט שוין דארט און ענדיגט צו אין הלל? ווייל הלל באלאנגט נישט דא, דא קומט נישט אריין הלל יעצט. יעצט זאג איך די הגדה, איך זאג נישט הלל יעצט, אונז ווערן מיר נישט פארלוירן, אונז זעמיר מורא'דיג focused, בעצם, אונז זעמיר ווי focused אונז קען מיר. יעצט, אונז קען מען, אונז גיימיר נישט יעצט זאגן הלל, הלל האט זיין אייגענע בעכער, הלל האט זיין נשמת, האט זיין ברכה, ברכת השיר, הלל האט א גאנצע סיסטעם, אונז קען מען נישט יעצט זאגן הלל. אויך אונז האלט מיר אינמיטן די הגדה. הלל גייט מען זאגן מיט אפאר חברים, מ'גייט זיך צוזאמשטעלן אפאר משפחות, אונז קען מען נישט יעצט דאס טון, מ'האט נאכנישט געגעסן די פסח מצה מרור, מ'האט נאכנישט געטון וואס מ'דארף טון. so יעצט בלייבט יעדער דא, און יעצט spontaneously זאגט מען שירה. איך מיין דווקא דאס איז די נקודה גראדע, איך האב דיך יעצט בהבלעה, איך מוטשע זיך שוין דריי טעג פארוואס מען צעטיילט הלל און איך עס זיך די געזונט, איך האב דיך יעצט בהבלעה געזאגט די גאנצע תירוץ, ווייל כ'האב יעצט געכאפט. א פסח איז אינו נאכל אלא למנויו. און ממילא יעצט, איך קען זיך נישט צוזאמשטעלן מיט נאך מענטשן יעצט זאגן הלל, איך טאר נישט, ווייל איך האלט אינמיטן עסן די קרבן פסח יעצט. אדער כ'האלט שוין אינמיטן, אדער מ'גייט באלד אנהייבן, לכאורה האלט מען שוין אינמיטן. אבער זיך, דא זיצט מען אינמיטן די הגדה, האלט מען יעצט אינמיטן עסן די קרבן פסח, דו קענסט זיך נישט יעצט צוזאמשטעלן מיט אנדערע מענטשן, נאך דו האסט געענדיגט עסן, נאך די גאנצע סדר, דעמאלטס קענסטו זאגן הלל, ממילא הלל קענסטו זאגן נאר שפעטער, יעצט קענסטו נישט זאגן קיין הלל. יעצט, וואס זאל מען טון אבער? אונז זעמיר, אונז זעמיר אזוי דערהויבן געווארן, אונז זעמיר אזוי ואותנו, אז ס'האט זיך געזאגט. לפיכך אנחנו יכולים להודות, און finished. יעצט משה חיים האט א פראבלעם ווייל ער איז נישט אין יענע zone, איך גיי, איך sympathize מיט דיך. ניין, דו מאכסט א funny face, די איינציגסטע סיבה דו קענסט מאכן א funny face איז ווייל דו ביסט נישט אין די zone. אה okay פיין, איז מען קען באלד אנקומען דארט, לאמיר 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 לאמיר. וואס דו קענסט נישט, דו גייסט איבער זאגן צוויי מאל ווי א נאר? ניין איך זאג נישט איבער צוויי מאל. פיין לאמיר גיין, לאמיר גיין, על כל פנים, דאס איז, דאס איז א ווארט פון, דאס איז א beautiful ווארט, איך מיין בריסקער רב האב איך געהערט, איך האב עס נישט געזען אינעווענדיג, איך האב געהערט בשם בריסקער רב אז ער איז מפתח די ענין זייער שטארק, די ענין פון הלל בתורת קריאה און הלל בתורת שירה, דאס איז typical בריסקער דינים צו מחלק זיין, אבער איך האב עס נישט געזען אינעווענדיג, איך וויל נישט זאגן, אבער דאס איז לכאורה נאטירליך. דאס איז based אויף וואס די ר"ן אין סוף פסחים ברענגט פון רב האי גאון, איז דאס beautiful. דאס איז שירה, כלל ישראל זינגט א שירה, מען בעט נישט קיין רשות, מען האלט אינמיטן די זייער, מען קען נישט יעצט דאס, דאס קומט א תוצאה פון ווייל איך האב עס experienced, די שירה איז ווייל איך בין איך בין אריבער די ים, אז ישיר ישראל, אז ישיר משה, איך בין אריבער די ים, איך זאג א שירה ווען ס'איז מיין personal נצחון, איז ווען אויב איך בין ארויס דעמאלטס קען איך זאגן שירה, הלל זאג איך ווען מיין זיידע געהאט א נס, פיין, איז דאס קען מען זאגן שפעטער ביי הלל, אבער יעצט איז פיין, דאס איז די נקודה. פיין, זאגט מען די ערשטע צוויי קאפיטלעך, און און נאכדעם איז אזוי, לאמיר, און נאכדעם מאכן מיר א ברכה גואל ישראל, פיין, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול במצה ומרור אדער פסח מצה ומרור, כן ה' אלקינו ולאבותינו בעט מען א תפילה, so בעצם, ברוך אתה ה' אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול בפסח מצה ומרור, ברוך אתה ה' גואל ישראל. דאס איז בעצם די נוסח הברכה. פיין. גואל ישראל. פארוואס גואל ישראל? נישט גואל ישראל, אזוי זאגט די גמרא, נישט גואל ישראל, גואל ישראל איז א תפילה. ווען מען דאווענט שמונה עשרה זאגט מען גואל ישראל, ווייל גואל ישראל איז מען דאווענט ברוך אתה ה', די אייבערשטער זאל גואל זיין ישראל. אבער דא זאגט מען נישט גואל ישראל, דא זאגט מען אויף א גאולה וואס איז שוין געשען, זאגט מען גואל ישראל, אזוי זאגט די גמרא. למעשה נאכן חורבן האט מען דא צוגעלייגט א תפילה, ווייל ברוך השם גואל ישראל, מען זיצט אין גלות, איז בעט מען, כן השם אלקינו ולאבותינו, ירגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים ונגזלנו שלום ושמחנו ונראה וששון בעבודתך ונאכל שם מן הזכר ומן הפסחים, אשר יגיע דמם על קרמות בחלך לרצון, ונודה לך שיר חדש, האבן שוין געזאגט פריער וואס דאס מיינט על גאולתנו ועבודת נפשינו, ברוך אתה השם גואל ישראל. אונז זאגן מיר דווקא גואל, ביים דאווענען זאגט מען גואל ישראל. אה, זייער גוט, ביסט גערעכט, ביים דאווענען אויך, ס'ווענדט זיך ווי. ברוך אתה השם גואל ישראל ביי שמונה עשרה זאגט מען גואל ישראל ווייל דארט גייט עס ארויף אויף וואס? אויף עזרא'ס, אויף יציאת מצרים. אבער ביי שמונה עשרה ביי ראה זאגט מען גואל ישראל ווייל דעמאלטס דאווענט מען אויף לעתיד לבוא. ביסט גערעכט. איך האב נישט וואלט זיך געדארפט אויסרעדן. איין אינטערסאנטע הערה דא, די גאנצע ברכה איז beautiful. זייער א שיינע ברכה. איין funny line אין די ברכה וואס doesn't sit, I don't know. וואס זאגט מען? כן, השם אלקינו ולאבותינו, יגיענו מ'דאווענט, זאל אונז ברענגען, מועדים רגלים אחרים הבאים וגזירת שלום, שמחים בבני וששון בעבודתך, ונחשון בנזכר מן הפסחים, דערווייל beautiful. אשר יגיע דמם על קרמות בחלך לרצון? וואס איז מיר funny יגיע דמם? יעצט איך פארשטיי, ס'איז דא א דין אז קרבן פסח די עיקר חלק פון די קרבן איז אז אן קיין דם איז נישטא קיין קרבן, אבער דאס די ווארט אשר יגיע דמם דאס איז. ניין, ונאכל שם מן הזכר פארשטיי איך, ווייל אונז רעד מיר דא פסח זו שאנו אוכלים און מ'האט נישט שהיו אבותינו בזמן שבית המקדש היה קיים און מ'טאר עס נישט touch ן מ'טאר עס נישט אנקוקן, די גאנצע סדר איז א האלבע חצי עיקר חסר מן הספר אז אונז האבן נישט קיין קרבן פסח. איז דארף מען אונז עסן א קרבן פסח. אבער וואס איז די דגוש אז מען זאל מען זאל שפריצן די בלוט פון די פסח אויף די מזבח? דו רעדסט נאר פון דיין עסן די קרבן פסח, דו רעדסט נישט פון די part פון די אייבערשטענס קרבן פסח, דו רעדסט אויך פון די יגיע דמם. אקעי. אינטערעסאנט. משה איז אין א zone היינט. משה זאגט גוט. משה זאגט אז נישט נאר מען רעדט מצד אונז, מען רעדט מצד די אייבערשטער אויכעט. עס איז אביסל אביסל משתלב מיט וואס איך האב אויך געטראכט. איך האב געטראכט אז די ווארט איז אז אויב אונז אותנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם. און אונז זעמיר יעצט אין יענע פלאץ ווי אונז פילן יעדער איינער בכל דור ודור חייב אדם לדעת כאילו יצא ממצרים, יעדער איינער פילט ווי ער איז ארויס פון מצרים, און אין מצרים איז דארט געווען א קרבן פסח און די קרבן פסח דארט האט מען געשמירט אויף די טירן און אויף די דאס, די בלוט איז תופס א שטארקע מקום ביי יציאת מצרים, די דמי אחי דמי אחי די דם פסח דם מילה. עפעס אונז זעמיר דארט, emotionally און mentally זעמיר אונז אין מצרים, און אין מצרים איז די בלוט איז וואס האט די אייבערשטער האט אונז בוחר געווען וועגן די בלוט, יעצט אונז זאגן מיר אז דאס איז דא וועגן מ'שפריצן בלוט אויף די מזבח און נישט אויף אונזער הויז וואס אונזער הויז איז דעמאלטס געווען די מזבח, יא. קיצור, ערגעץ דארט מיין איך ליגט ליגט די תשובה. פיין, ברוך אתה ה' גואל ישראל. און מיט דעם האבן מיר אונז געענדיגט די הגדה. יעצט, בנימין שווער זאל זיין געזונט, רב גענאד וויל מ'זאל רעדן פון די רמב ם. די רמב ם איז אזוי, פאר פאר מען זאגט יענץ וויל איך בין איך שולדיג א חוב פאר מיין ברודער גדלי' אהרן. מיין ברודער גדלי' אהרן האט געטענה'ט, האט מיך אנגערופן היינט זייער ברוגז'ערהייט, און ער האט געזאגט אז איך האב נישט represented די מעשה השם ווי ס'דארף צו זיין, דער וואס זאגט די דייני בתמי', ווייל ער ער איז א גרויסער חסיד פון די דייני בתמי' ווייל ער האט עס אליין מכוון געווען, און ער איז געווען זייער excited ווען ער האט געזען די מעשה השם זאגט עס, און ער זאגט אז איך זאל קוקן אינעווייניג און איך וועל זען אז ס'איז נישט אזוי תמיה די דייני התמיה. איך האב אים געפאלגט, איך האב אריינגעקוקט אינעווייניג, און למעשה ער זאגט טאקע א gorgeous זאך. ער זאגט אזוי, ער זאגט א משל. משל, א מלך, דער מלך האט בוחר געווען אין עפעס א מענטש זאל גיין ווערן א governor אין עפעס א פלאץ. פיין, ער גיבט אים א אינזל, דו ביסט דארט דער קעניג. ער קומט אן, ער האט נישט גארנישט דארט. ער שיקט דעם מלך, שיק מיך הויזן, איך האב נישט גארנישט. שיקט אים דער מלך באדינערס. פיין, ער זאגט, איך קען נישט די, איך האב נישט קיין פאלאץ. ער שיקט אים א פאלאץ. איך האב נישט קיין army. מאכט אים א army. שיקט טויזנט, הונדערט זאכן. לימים איז א מלך, ריזיגע מלך, די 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 low level מענטש, איז געווארן א ריזיגע מלך. יעצט קומט ער צום גרויסן מלך, לאמיר זאגן די מלך קומט אים באזוכן ביי אים אין פאלאץ, איך געדענק נישט די משל, אבער אונז קען מען דאך מאכן די משל וויאזוי אונז ווילן. און די מלך, די גרויסע מלך, קומט אים וויזיטן דארט אויף זיין אינזל, און ס'איז דא מלכות מיט א changing of the guards, מיט א פאלאץ, מיט א army, מיט די גאנצע זאך. שטעלט זיך אויף די אנדערע און ער זאגט אזוי, אן דיין resources פון די פאלאץ, וואלט איך געהאט די מלוכה וואס איך האב? זיכער נישט. אן דעם אז דו שיקסט מיך א army, האב איך דא עפעס? זיכער נישט, יענער וואלט מיך אויסגעהארגעט אין א טאג. אן דעם אז דו שיקסט מיך באדינערס וואס שטייען ביי, אן דעם דו לערנסט מיך אויס ווי. איך וואלט נישט געקענט אנקומען, יעדע part, יעדע חסד וואס דו האסט מיך געטון איז געווען necessary אז איך זאל אנקומען ווי איך קען אנקומען. איז אילו דייני, יעדע, ס'איז אסאך א גרעסערע הכרת הטוב. עס איז ווייל יעדע step זאג איך, יעדע step איז necessary, דו האסט מיך אדורכגענומען אזויפיל necessary steps, און ווען נישט דו נעמסט מיך אדורך יעדע step וואלט איך זיך דערטראנקן. איז אילו יוסף ושבח ולא יסמאים שבטים דייני? אונז וואלט מען נישט געווען די זעלבע כלל ישראל ווען נישט שבטים. אילו יוסף ושבח ולא יסמאים אלהיהם דייני? ניין אונז וואלט מען געווען האלבע עובדי עבודה זרה. ווען נישט קריעת ים סוף אונז ווען די זעלבע מענטשן זיכער נישט דייני. ס'איז נישט דייני. די סיבה פארוואס אונז זעמיר דא איז על אחת כמה וכמה טוב איך בין ומכבד את המקום אליני ווייל אונז געטוהן די אלע אנדערע מיני טובות ביז ער האט ארויפגענומען נאכאמאל נאך העכער נאך העכער נאך מעלות טובות ער האט אונז ארויפגענומען איין מעלה נאך א מעלה נאך א מעלה ביז אונז זעמיר all the way אויבן. יעצט ווען ער נעמט אונז נישט ארויף אלע די steps דייני? זיכער נישט! אונז וואלטן נישט געווען די זעלבע people, איז ער גענומען דאס איז די, אה ס'איז אזא gorgeous פשט, אונז האבן עס טאקע נישט, we didn't do justice. דארף בעטן מחילה פון די מעשה השם, ס'איז ממש א gorgeous פשט. צו איז די פשוט'ע פשט? ניין, וואס א חילוק, ס'איז נישט די point. ס'איז א גוטע פשט, ס'איז א הערליכע פשט. פיין. דאס איז מה שנוגע צו גדלי' אהרן. יעצט איז ביומד שווער, וויל מען זיך רעדן פון די רמב ם. איז בעצם די רמב ם גייט אונז נעמען אביסל אויף א אנדערע מהלך. די רמב ם האט די בכל דור ודור חייב, ער זאגט נישט, די רמב ם גורס אנדערש, די רמב ם זאגט אזוי, בכל דור ודור חייב, יעצט זייער אינטערעסאנט, און by the way ס'קומט ארויס לכאורה ממש פעסטע נפקא מינות להלכה, הערליכע נפקא מינות להלכה, צו מ'זאגט די רמב ם'ס גירסא אדער אונזער גירסא, ווייל די רמב ם זאגט אזוי, בכל דור ודור חייב אדם נישט לראות את עצמו, נאר להראות את עצמו, כאילו הוא יצא עתה ממצרים. הער, הער די דא, די די די, ס'איז דא צוויי differences דא. ערשטנס, ס'איז נישט לראות את עצמו, ס'איז להראות את עצמו. עס איז נישט כאילו יצא ממצרים. וצריך, איז אזוי, בכל דבר דבר חייב אדם להראות עצמו כאילו הוא בעצמו יצא יצא עתה משעבוד מצרים. ועל דא וזה ציוה הקדוש ברוך הוא בתורה וזכרת כי עבד הוא ישא כלומר אתה בעצמך היית עבד ויצאת לחירות ונפדית. לפיכך, זאגט דער רמב ם, כשסועד אדם בלילה הזה צריך לאכול ולשתות וימאסף דרך חירות. וועגן דעם דארף מען עסן דרך חירות. פארוואס? ווייל נישט לראות את עצמו, פארגעס פון דיין לראות את עצמו יעצט. דו דארפסט project ן, ס'איז א צווייטע זאך. ס'איז דא. אז דו זאלסט אנקומען mentally צו א פלאץ אז דו אותנו, נאכדעם זאגט דער רמב ם ניין, חייב אדם דו דארפסט project ן כאילו דו אליין ביסט יעצט ארויס פון מצרים, און וועגן דעם פיר דיך אויף, טראג א קאסטום, פיר דיך אויף כאילו דו ביסט יעצט ארויס פון מצרים און ליין דיך אן, ווער ביסטו? דו ביסט א peasant, עני מישראל לא יאכל עד שיסב, וואסערע רעכט האסטו צו מאכן א הסבה בכלל? ביסט ארעם, ביסט ארעם ווי די נאכט, וואס act סטו ווי א ריזיגע גביר? וואס הייסט פארוואס? איך בין ארויס פון מצרים. איך אליין בין ארויס פון מצרים. איך בין יעצט געווארן א בן חורין. ווען איך ווער יעצט א בן חורין, מאך איך א הסבה? אוודאי, ווען איך בין יעצט, ווען איך בין יעצט געגאנגען מעבדות לחירות, בין איך די גרעסטע בן חורין אין די וועלט. יעצט, וואס איז די ווארט דא? איז דא א גרויסע שאלה, again, איך וויל נישט צו ווייט פארקריכן. און דאס איז, ס'קען זיין עס קען זיין ממש תלוי אין די אין די אין די לשונות פון די רמב ם, און דאס איז, בזמן הזה מאכט מען הסיבה אדער נישט? איז אזוי, פארוואס נישט? ס'איז א אפענע משנה. מצד שני, זאגן די אשכנזים, די ראב"ן, די ראב"ן וואס איז אבי יהדות אשכנז, ממש, אבי אבות יהדות אשכנז, אפשר די אבי אבות יהדות אשכנז איז רבינו גרשום, אבער די נעקסטע איז די ראב"ן, די ראב"ן איז ממש אבות יהדות אשכנז, איז די ראב"ן, ווי די רב י ברענגט אים, זיין אייניקל די רב י, ברענגט אז די ראב"ן זאגט אז היינט האט עס נישט מיט אונז די הסבה ווייל אונז עסן מיר נישט אזוי. ס'איז funny, וואס ליינסט דיך אן ווי א משוגעת, וואס ליינסט דיך אן? די ליינסט, ס'איז דיך באקוועם אזוי? ס'איז דא איינער וואס עסט אזוי? דו קענסט איינער וואס עסט בהסיבה? טראמפ עסט בהסיבה? פוטין? ערדואן, ווער, קיינער עסט נישט אזוי. איז די, די, ס'איז נישט קיין דרך חירות, און אויב ס'איז נישט קיין דרך חירות, איז נישטא קיין שום סיבה עס צו טון. ס'איז נישט פשט אז ס'איז דא א דין צו עסן בהסיבה. ס'איז נישט א טרוקענע דין. די סיבה איז ווייל ס'איז דרך חירות. אויב ס'איז נישט דרך חירות, למשל, אויב מ'זיצט ביי די סדר נישט דרך חירות, יא, ס'איז א שאלה ס'איז מעכב, מ'דארף איבערעסן, whatever, כל מיני זאכן אויב ס'איז נישט בהסיבה. פארוואס? ווייל די גאנצע סדר, די אכילה מיט די שתיה דארף זיין דרך דרך חירות. יעצט וואס איז דרך חירות? פאר די פאר די תנאים און די אמוראים איז דרך חירות געווען אזוי ווי אונז האבן געשמועסט ביי די ערשטע שיעור, אזוי ווי א royal banquet האט דעמאלטס אויסגעזען. די עולם האט געזען ליגן אויף בעטן אויסגעשטרעקט אין א טראקלען, אויף couches, עיין שם די ערשטע שיעור מען האט פארגעלערנט אינעווענדיג, איז מען געלעגן אזוי געווען, קיין איין dignified Roman citizen פון די upper class וואלט קיינמאל נישט געגעסן אין any other position besides די reclining position אויף די לינקע זייט. איז וועגן דעם איז אויב מען פראוועט חירות פראוועט מען אזוי, זאגט דער ראב"ן, און by the way, אין די פוסקים איז כאילו א גאנצע נידון, ס'האט נישט מיט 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 הסבה, ס'איז א general אשכנזישע פערספעקטיוו, וואס זאגט אז מען מאכט היינט נישט קיין עטיפת הראש א אבל, וואס איז א מצוה דרבנן, א אבל דארף מאכן עטיפת הראש, א אבל דארף גיין ארום געוויקלט די קאפ ביז די ליפן, אז מען טאר נישט דאס. ביסט אמאל געווען א שבעה? האסט אמאל געזען איינער אזוי? כפיית המיטה, האסט אמאל געזען כפיית המיטה? דרייט איבער אלע בעטן אין די הויז. קיינער טוט נישט אזוי. פארוואס טוט קיינער נישט אזוי? זאגט תוס' מועד קטן, ווייל ס'איז funny. קיינער טוט נישט אזוי. דאס איז ס'איז א געוויסע אשכנזישע שיטה וואס קומט ארויס אין נאך צען פלעצער. די זעלבע idea. און דאס איז אז ס'דא געוויסע ענינים וואס חזל האבן אוועקגעשטעלט based אויף געוויסע הלכות דרך ארץ בימיהם, און אויב ס'גייט נישט אן היינטיגע צייטן, נישטא קיין שום סיבה, ס'איז נישט די ווארט. זיי מיינען די נקודה, און די נקודה זאלסטו טראכטן, ווי אזוי א חשוב'ע מענטש עסט היינט, ווי אזוי עסט א חשוב'ע מענטש בעצם אין א נארמאלע sitting position. ס'איז מיך שווער צו טרע. עס איז נישטא קיין position וויאזוי אונז עסט מען היינט, אונז עסט מען א נארמאלע sitting position. אפילו נישט אנגעליינט די וועג אויך נישט. ווייל ס'איז נישט באקוועם, ס'איז נישט פראקטיש, אונז ווייסן מיר נישט וויאזוי צו עסן אזוי. זאגט דער ראב"ן און דער רב י און די און די מהר א אז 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 דרך חירות היינט איז מ'זאל נישט אזוי עסן. מ'זאל עסן נארמאל. און די מהריל מוסיף נאך מער. מהריל, מ'רעדט דא נישט, ס'איז מיך וויכטיג די נעמען ווייל מ'דארף פארשטיין אז מ'רעדט נישט סתם פון פארווארפענע פוסקים. מ'רעדט פון די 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 ממש די founding fathers פון אשכנז, יא, דו רעדסט די מהריל, מהריל מפיו אנו חיים, יא, ס'איז נישט סתם, די מהריל ברענגט פון זיין רבי, יא, די רש איז די, נישט די רש פון די בעל התוס', רבי שלום פון עסטרייך, ער ברענגט פון זיין רבי אז ער האט געזאגט ס'איז א דרך חולה, מ'טאר נישט, פארקערט, און מהריל איז משמע אז אויב מ'עסט בהסיבה איז מען נישט יוצא. מען נישט יוצא, פארוואס איז מען נישט יוצא? ווייל זאגסט א חולה עסט אזוי, ווער עסט אנגעלאנט? קיצור, ווען איינער, ווען דו walk סט אריין ביי איינעם אינדערהיים, זאל זיין די גרעסטע מלך היינט אין די וועלט, און דו זעסט אז ער ליגט אנגעלאנט, ביסטו הונדערט פראצענט זיכער האט ער רוקן issue. יא, ס'נישט קיין שאלה. קומסט אריין אינדערהיים, זעסט דיין ווייב עסט אנגעלאנט, וואס איז דאס? מען דארף א דאקטער, א chiropractor. איז וועגן, יעצט, איך זאג עס נישט, די מהריל האלט אז מען טאר נישט לכאורה עסן בהסיבה ווייל ס'איז א דרך חולי. איז דער ראב"ן, און זיין אייניקל דער רב י, און און די מהריל, ס'ווערט געברענגט אין מרדכי, און די מהריל, און מהריל'ס רעבן, און. אזוי איז געווען לכאורה די מנהג פאר א געוויסע תקופה אין אשכנז וואס אלע, ממש די גרעסטע פוסקים אין אשכנז האבן אלע געהאלטן אז מען טאר נישט עסן בהסיבה, אדער מען זאל נישט אדער מען טאר נישט. מטבילים האבן זיי יא געטון? יא, פיין, זיי דארפן נישט האבן מיין פשט אין מטבילים. יעצט איין מינוט, איז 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 זיי איז זיי האבן נישט געגעסן בהסיבה. און די מהרשל, מהרשל זאגט, מהרשל בעצם נעמט אן די רב יו'ס טענה, אבער די מהרשל זאגט, און וועגן דעם האלט, די מהרשל האלט אז אויב איינער געגעסן אן הסיבה דארף ער נישט איבער עסן, וועגן כדי די רב יו, רבן וכו' לסמוך עליהם, אבער די מהרשל האלט אז לכתחילה זאל מען יא מאכן הסיבה, פארוואס? טענה די מהרשל, א אינטערעסאנטע טענה, ער זאגט אזוי, בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים. so די חירות וואס דו דארפסט פראווענען היינט איז נישט חירות פון היינט, דו דארפסט פראווענען די חירות כאילו יצא ממצרים, דו דארפסט בעצם האבן געדארפט אנטון יעדעם costumes און גיין אנגעטון ווי מ'איז געגאנגען אנגעטון דעמאלטס און שפילן די game עד הסוף. איז מ'דארף דא צוריק גיין, און אויב זיי וואלטן געגעסן בהסיבה דארפן אונז עסן בהסיבה. זיי האבן נישט געגעסן? מסתבר. יא. וואס איז יעצט א חידוש אז די הסיבה קומט פון פון. יא ווייל ס'איז נישט קיין Roman חידוש. ווייל ס'איז דא אין תנך איז שוין דא די התייחסות צו הסיבה. פיין. בקיצור. גענוג אז די מהרשל זאל האלטן אז עס איז געווען הסיבה בימיהם. און כ'מיין ס'גייט צוריק זייער זייער לאנג צוריק די ענין די מהלך פון עסן בהסיבה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקדשנו. זאגט די מהרשל אז אויב חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים איז זאל מען עסן בהסיבה וועגן דעם. by the way די ב"ח למשל נעמט אן להלכה ווי די רב י אויך. ער זאגט אבער אז מען זאל יא מאכן, לכתחילה זאל מען מאכן, אבער בעצם ער האלט ער זאגט אז אונז פסק'נען ווי די רב י. יעצט עס אריינקומען משנה ברורה ממש נישט דער רב מען טאר נישט סומך זיין אויף דעם בכלל אפילו ממש ממש אפילו בדיעבד אויך נישט לכאורה. למעשה אבער איך וויל זאגן אזוי, די קאנצענזוס זעהט אויס, ס'איז געווען זיכער א תקופה וואס די קאנצענזוס אין די מנהג אין אשכנז איז געווען אז מ'האט נישט געמאכט קיין הסיבה. נאכדעם האט מען יא אנגעהויבן מאכן הסיבה נאכאמאל, ווייל די מהרשל און די ב"ח זענען ביידע מיינען אז ס'איז די מנהג, אבער ביידע האלטן אז די עיקר הלכה איז ווי די רב י. so ס'איז וויכטיג צו וויסן אז ווען מ'לערנט די סוגיא איז למעשה מ'זאל טון whatever דיין רב זאגט דיך, אבער מ'דארף האבן אביסל א ברייטערע פערספעקטיוו אויף די סוגיא. יעצט. למעשה, דער גאנצער מהרשל איז געבויט אויף זיין נוסח. אבער וואס האט דער מהרשל טון מיט רמב ם'ס נוסח? איך ווייס נישט צו ער קען זאגן זיין שטיקל תורה מיט רמב ם'ס נוסח. אויב די גאנצע ווארט פון הסיבה איז חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא עתה ממצרים, אויב איך בין עתה יצא ממצרים, אויב איך, נישט, נישט איך בין מיין זיידע, ס'דא א גרויסע חילוק פון די לראות און להראות. ווייל אויב איך בין מיין זיידע און איך בין ארויס פון מצרים, וואס זאגט חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא ממצרים? חייב אדם לראות מצרים מיינט אז בעצם מען rewind דריי אהאלב טויזנט יאר און אונז גיימער ארויס צרורות און דאס. אבער אויב חייב אדם לראות עצמו כאילו יצא עתה ממצרים, קען זיין אז דער רמב ם וועט מסכים זיין מיט רב י. אז אז איך בין יעצט ארויס פון מצרים, איך בין נישט דעמאלטס ארויס פון מצרים, איך בין יעצט ארויס פון מצרים, איך דארף זיצן אין א Lamborghini, איך ווייס נישט וואס איך דארף טון. יעצט again, נישטא קיין ענין סתם דאס, אבער איך דארף, ס'דארף זיין contemporary, איך דארף יעצט זיין א בן חורין, נישט איך דארף זיין דריי אהאלב טויזנט יאר צוריק א בן חורין, אולי, איך זאג עס בדרך אולי. יעצט איז שוין נישטא קיין מצרים. ניין, דאס איז נישט די point, די point איז אז ס'איז, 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 די שאלה, איך יעצט בין ארויס פון מצרים. אה, דו מיינסט ס'איז יעצט געשען, אז, אז, יעצט, יעצט ביסטו ארויס פון מצרים, וואס איז געשען דעמאלטס? פיין. פיין. על כל פנים. למעשה אבער, איך האב א, איך האב א confession. איך בין זייער uncomfortable מיט די גאנצע שמועס. איך האב א חבר וואס הייסט וועלוול, וועלוול וועטנשטיין. און אסאך מאל דארף מען האבן א גוטע חבר וואס שטעלט דיך אין פלאץ. ער שטעלט מיך אסאך אין פלאץ. אסאך מאל ווען מען רעדט מורא'דיגע הויכע זאכן, מען ווערט פארלוירן ערגעץ אין די שבעה רקיעים, איז דא איינער וואס פרעגט דיך אזוי. און ער האט מיך געדרוקט צום וואנט, און ער פרעגט, ווי פילסטו יציאת מצרים אין דיין חיי יום יום? אין די תורה שטייט זכר ליציאת מצרים, דארף געלערנט תזכור מצרים כל ימי חיי כל ימי חייך. איז דא א מצוה יעדן טאג און יעדע ביינאכט זאגט מען ויאמר, אזוי ווי מען זאגט אמר רבי אלעזר בן עזריה, מען דארף יעדן נאכט געדענקען יציאת מצרים, יעדע שבת איז זכר ליציאת מצרים, און תפילין איז זכר ליציאת מצרים, אזויפיל זאכן אין אונזער לעבן איז זכר ליציאת מצרים, און די רמבן פרשת בוא וואס יעדער איינער קען וואס ממש יציאת מצרים איז די יסוד הדת. אנכי ה' אלהיך אשר הוצאתיך ממצרים מבית עבדים, ס'איז די אייבערשטער'ס opening statement פאר די עשרת הדיברות, וואס די עשרת הדיברות בעצם איז אנכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו, פשט איז א זאך וואס אונז הערן מיר נאך היינט, די אייבערשטער זאגט מיך היינט אנכי ה' אלהיך אשר הוצאתיך ממצרים מבית עבדים, פשט איז די relationship וואס יעדע איד האט מיט די אייבערשטער פריוואט קומט פון יציאת מצרים, און דאס איז די רעכט וויאזוי די אייבערשטער האט דיך רעכטן צו זאגן וואס צו טון מיט דיין לעבן. אזוי ווי די רבי יהודה הלוי מיט די אבן עזרא מען האט געשמועסט פרשת יתרו. די שאלה איז אבער, נאך אלץ וואס מען האט געשמועסט, ס'איז זייער שווער, איך האב זייער א hard time צו קענען אנקומען א פלאץ ווי איך זאג אותנו הוציא הקדוש ברוך הוא ליב איז אייזן מצרים, ס'איז א שווערע זאך, ס'איז נישט נאר שווער, אין my experience איז עס נישט בכדי שיעשו. אויב אויב איך פיל ווי איך אליין בין ארויס פון מצרים, האלט איך בין משוגע געווארן. איך בין נישט, ס'איז א פראבלעם, איך בין נישט דארט. מיין טענה איז נישט אז איך בין נישט דארט, מיין טענה איז אז איך האלט איך קען נישט זיין דארט. דאס איז אביסל מיין פראבלעם. עס איז זייער א שווערע פלאץ אנצוקומען, כאילו הוא עצמו יצא ממצרים. יא יא, אבער עס שטייט אויך כאילו הוא עצמו יצא ממצרים. אתה. דו דארפסט דאס באמת קענען, עס איז א חוויה. ס'איז נישט, ס'איז נישט א זאך וואס שטייט אין הגדה. ס'איז א תביעה, ס'איז א חיוב, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו. דאס איז א מסקנא וואס די בעל הגדה expect דיך אנצוקומען צו emotionally, נישט intellectually. די חשבון פון אילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא אבותינו ממצרים היינו משועבדים, איך האלט איז געמאכט פאר autistic מענטשן. ס'איז א מין חשבון, א logical חשבון. אז ווען נישט די די, טו מיך א טובה. דו ווילסט שפילן די game יעצט? אז ווען נישט די, ווייסט וויפיל זאכן וואלט, ס'איז עפעס א מין logical חשבון אז ווען נישט ער נעם מיך ארויס, וואלט איך נאך געווען, איז דו ווילסט איך זאל ווערן יעצט emotional וועגן די טענה? ס'איז זייער א מין, ס'איז זייער א קאלטע, אלא מאי איז א גוטע קשיא, ערשטנס פסח ביינאכט רעדט מען שאלות אסאך מאל, איז איך האב ליב קשיות, איך דארף נישט קיין תירוצים. איך האב שוין די קשיא שוין פופציג יאר. אה, איך קום דאך דיך העלפן. נו, העלף מיר. אה, איך קום דיך ארויסהעלפן. זייער גוט. איז, כ'האב באמת געטראכט וועגן דעם, ניין כ'האב באמת, כ'האב פרובירט צו זען ווי איך מאך א mistake. ווייל, ווייל עס איז נישט מיך. דאס ווייס איך, ס'איז נישט נאר מיך. ערליכע חשוב'ע אידן, אידן וואס זענען געווען ביים רבינ'ס חברה, דאס איז נישט, נישט מיין, איז נישט מיין פראבלעם. איז ווי, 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 ווי געשעט דער פראבלעם? so, כ'האב זיך דערמאנט פון א conversation וואס איך האב געהאט מיט א איד אמאל ביים כותל. כ'בין אמאל ביים כותל, און א איד וואס איך קען גוט, א ערליכע איד, א תלמיד חכם, באמת א ערליכע איד. און איך שטיי ביים כותל און מ'האט גערעדט 2000 יאר, מ'ווארט, מיט דאס. ער קוקט מיך אן אזוי. און ער האט זיך געזאגט, ער האט זיך געשטעלט צו לאכן פון מיך. ער האט געזאגט באמת ווייל אזוי האט ער געפילט. ער זאגט, דו ווארטסט 2000 יאר? דו ווארטסט קוים 25 יאר. איך געדענק ס'האט מיך אזוי אויפגעשאקלט דעמאלטס, ווייל איך האב געזען אז איך האב א גאנץ אנדערע, איך האב א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו וואס דא גייט פאר. ער, ער, ער identify ט נישט ווי א, ער ווארט נישט 2000 יאר. אין מיין experience ביז דעמאלטס, איך ווארט 2000 יאר. און ס'איז personal צו מיך. און דא, איך גיב מיך א גאנץ אנדערע world view, וואס בעצם ס' resonate אביסל אין קאפ. וואס הייסט, דו ווארטסט די די קליינע פעיז, וואס ווערסטו אזוי bent out of shape? קענסט ווארטן 25 יאר? so, איינע פון די גרעסטע טעותים וואס historians מאכן, און נישט נאר historians, ס'איז social studies, ס'איז אלעס, מען judge ט מענטשן based אויף אונזער פערספעקטיוו. אונז expect, אונז מיינען, מענטשן מיינען אייביג, ס'קומט אן א מורא'דיגע גאווה בעצם, מען מיינט אייביג אז יעדער איז געווען אזוי ווי דיך, יעדער האט געטראכט אזוי ווי דיך, יעדער האט גערעדט ווי דיך, און דו קענסט project ן דיין logic אויף מענטשן פון טויזנט יאר צוריק, יא? אונז האבן מיר די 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 טעות. און ווען מען לערנט נביא האט מען אסאך די פראבלעם אויך, ווייל יא דאס איז די גמרא וואס מען האט געהאט נישט לאנג צוריק וועגן מנשה מיט מיט רב אשי, וועגן די עבודה זרה, יא? ס'איז דא ס'איז דא אמאל וואס מען דארף פארשטיין אז אז ענק זענען מענטשן וואס לעבן אין צוויי אנדערע תקופות און צוויי אנדערע realities, ענק perceive ן reality אנדערש. די מאדערענע מענטש, און דאס איז דברים ידועים וואס איז די אלף בית, one o one אין social studies, modernity איז defined by individualism. היינט איז מובן מאליו אז יעדע פרט האט rights, ס'איז דא individual rights, יעדע מענטש, יעדע מענטש פערזענדליך האט personal rights און דאס איז protected ביי די law, און דאס גיבט אים א רעכט צו פראטעסטן ווען מען גיבט אים נישט זיינע rights, און דאס וועט געבן פרויען די רעכט צו פראטעסטן אז זיי ווילן קענען vote ן, און שווארצע זאלן נישט זיין קיין slaves, און מענטשן זאלן נישט האבן קיין religious persecution. דאס האט evolved, אזא זאך געשעט נישט אין א טאג, ס'דא א סיבה, דארפסט אמאל טראכטן, ווי אזוי קען זיין אז עולם כמנהגו נוהג פאר טויזענטער יארן? טויזענטע יארן, וואס איז געשען? וואס איז געשען 500 יאר צוריק? וואס איז געשען 500 יאר צוריק איז אז מענטשן האבן אנגעהויבן, מענטשן, אז ס'איז געווען די גרויסע פילאזאפן, דעקארט, קאנט, די ריזיגע פילאזאפן אין די לעצטע 500 יאר, וואס זיי זענען געווען די פילאזאפן פון די Renaissance און פון די Enlightenment, וואס האט געמאכט בעצם די Renaissance און די Enlightenment איז געווען די individualism. און דאס מיינט אז מען לייגט די פרט, זיין מחשבה, זיין זיין די שכל פון די מענטש, און די און ממילא די rights פון די מענטש, און די צרכים פון די מענטש, די גאנצע זאך איז וועגן די איז וועגן די individual. און דאס איז בעצם מחנך א מענטש, איז געווען איז געווען ריזיגע friction, די תוצאות by the way דערפון איז געווען ריזיג, די תוצאות דערפון איז געווען, אזוי ווי איך האב געזאגט, מיר גייען slavery, בנוגע די church, די church האנט אויף מענטשן. אמאל די פילאזאפיע פון Plato און דאס די אלטע פילאזאפיע איז אלץ געווען וואס די פרט'ס חיובים זענען צו די צו די צו די כלל, right? וואס איז דיינע חיובים כלפי די כלל? ס'איז דא די כלל, ס'איז דא די general system פון זאל זיין די church, זאל זיין די state, זאל זיין whatever זאל זיין, און נאכדעם דו דארפסט דינען די כלל. און דו דארפסט דינען די קעניג, דו דארפסט דינען די bishop, דו דארפסט דינען whatever ס'איז, ווייל דו דינסט די general ענין. וואס איז געשען איז שפעטער אז פילאזאפן זענען געקומען און האבן משוגע זעמער אונז, פארוואס? די ווארט, עס איז נישט, די נקודה דא איז נישט די כלל, די נקודה איז די פרט. איך האב מיין אייגענע דעת. איך האב מיין אייגענע דעת, און ממילא דו דארפסט מיך treat ן, איך האב א רעכט תובע צו זיין פאר מיך מיין אייגענע liberty, און דו קענסט מיך נישט זאגן וואס צו טון, ווער ביסטו מיך צו זאגן וואס צו טון? און דאס איז ממש א one eighty דאס. יעצט אונז זעמיר שוין יארן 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 אלאנג אריין אין די process פון individualism און modernity און דאס, און היינט די individualism גייט אזוי ווייט אז איך קען דיך זאגן ווי אזוי דו זאלסט רעדן צו מיך און איך קען דיך תובע זיין אין court אויב דו האסט מיך געזאגט די wrong pronouns, וואס איז 100% אזוי individual אז איך בעצם האב א רעכט צו define ען מיין אייגענע reality. יעצט, מענטשן מיינען אז די וועלט איז היינט משוגע געווארן. ס'איז נישט משוגע געווארן. זיי נעמען אן idea וואס bubble ט שוין פאר 700 יאר, וואס gradually נעמט איבער מער און מער פון society און politics און human rights און whatever, און יא, ס'גייט ביז מ'איז משוגע, hopefully ערגעץ גיימיר צוריק גיין ערגעץ אינדערמיטן, מ'גייט ווערן נארמאלע מענטשן נאכאמאל. אבער ס'איז א progression, ס'איז א development אין א געוויסע כיוון. יעצט האבן אונז א גרויסע פראבלעם. טויזנט יאר צוריק יעצט אונז אידן האבן א פראבלעם ווייל ווייל די אייבערשטער האט נישט קיין ברית מיט דיך, די אייבערשטער האט קיינמאל נישט געמאכט א ברית מיט דיך פריוואט, די אייבערשטער מאכט א ברית מיט כלל ישראל, און אונז מצד אחד אונז זעמיר מאדערנע מענטשן און אונז לעבן מיר אין א געוויסע השקפת העולם וואס אונז זעמיר טאקע individuals און ס'איז א גוטע זאך, און מען דארף נישט אוועקלויפן דערפון, מצד שני, מען דארף פארשטיין אז דו ביסט נישט 20 יאר אלט, און ווייל די relationship וואס דו האסט מיט די אייבערשטער איז גרעסער, למשל, און אמאל פילסטו עס, ווייל עפעס וואס איז נוגע אין כלל ישראל פילסטו עס, October seventh, October eighth, לאמיר שוין רעדן October seventh, October eighth, October eighth איז געווען תשעה באב, יעצט וואס איז געווען תשעה באב? ס'איז געווען באמת מורגש, די עולם איז געווען צוקלאפט, אזוי צובראכן, און יעצט ווען ס'ווערט געהארגעט אפאר אידן אין מומביי, יעצט אפאר אידן אין מומביי איז איין געוויסע reaction, אבער יעצט די אידן אין מומביי איז דומה אביסל צו October seventh, ווען ס'שטארבן אידן פון א טראגעדיע, Surfside איך ווייס נישט, א טראגעדיע אסאך אידן שטארבן במקרה, יא פיין עס איז sad און אידן זענען צובראכן, אמאל, איך מיין October seventh איז א גאנץ אנדערע נקודה, ס'איז א נקודה אז מען לויפט מיך נאך אלס איד, מען מיינט מיך, די גוים כאילו, די ווארט דא איז, וואס דו דארפסט פארשטיין איז אזוי, דו קוקסט אן אלס אן individual, דו קוקסט אן ווי א פרט, אבער דו דארפסט פארשטיין, מצד די גוי, דו ביסט נישט קיין פרט, דו ביסט נישט היינט געבוירן, דו ביסט א פראבלעם 2000 יאר, דו ביסט נישט א פראבלעם היינט, רעד מיט אנטיסעמיט, ס'איז אמאל גוט צו רעדן מיט אנטיסעמיט ווייל דו באקומסט perspective. ער judge ט דיך נישט ווי א unit וואס איז 25 יאר אלט, ער קוקט דיך אן ווי א cancer וואס איז געבוירן 2000 יאר צוריק וואס געהארגעט זיין גאט און וואס האט געסמט די וואסער און געלייגט בלוט אין די מצות, דו ביסט די cause פאר קאמוניזם און דו ביסט די cause פאר קעפיטאליזם און דו ביסט די cause פאר יעדע פראבלעם אין World War Two, World War One, דו ביסט די cause פאר יעדע גרויסע פראבלעם אין די וועלט. דו דארפסט אביסל אריינגיין צו די אנטיסעמיט'ס perspective ווייל ער האט ער האט ער האט א געוויסע ריכטיגע perspective ווייל ווייל ווייל. דו ביסט נישט קיין individual, מצד אזוי, דו קענסט זיין אן individual מצד די מענטש, מצד א איד, דיין אידישקייט ליגט נישט אין דיין individuality, דיין אידישקייט ליגט אין דיין relationship וואס דו האסט מיט כנסת ישראל. די relationship האט ביסטו, דו ווארטסט 2000 יאר, דו ווארטסט אויף משיח, צו וועם ווארטסטו? ווארטסט משיח זאל קומען צו דיין בית מדרש, אדער דו ווארטסט משיח זאל אויסלייזן כלל ישראל? ווער איז כלל ישראל? כלל ישראל איז נישט קיין collection פון 600,000 מענטשן, כלל ישראל איז א entity פון כנסת ישראל, פון א אייגענע entity פון די כלל, און איך בין part דערפון, איך בין נישט אן individual דארט, יא, און איך בין, איך בין בטל, איך בין בטל צו עפעס, עפעס וואס איז אסאך גרעסער פון מיך, וואס וואס די אייבערשטער האט א ברית מיט מיט יענע entity, די אייבערשטער האט נישט קיין ברית מיט מיט בודדים, די אייבערשטער האט נישט קיין ברית מיט units, די אייבערשטער האט ארויסגענומען מצרים כלל ישראל, די אייבערשטער גייט ברענגען משיח צו כלל ישראל, ווי גייט משיח קומען? משיח גייט קומען, די אייבערשטער גייט אויסלייזן כלל ישראל, יעצט ווען אונז זעצן מיר זיך אוועק פסח ביינאכט, פאר דו פרובירסט דיך אריינצוצווינגען אין עפעס א box אין מצרים, ארויסשלעפן משארותם, איך ווייס נישט וואס דארט אין מצרים, ס'גייט דיך נישט העלפן, you're wasting your time. די עבודה וואס דו דארפסט טון איז, ווער part פון כלל ישראל. ווען דו זעצט זיך אוועק ביי די סדר, נוץ דיין energy צו צו identify ען מיט די כלל ישראל, די כלל ישראל וואס דו האסט געפילט אויף October 8, די כלל ישראל וואס דו, איך בין זיכער אידן ביי אפשר די Six Day War, איך וויל נישט trigger ען מענטשן, דעמאלטס האבן געפילט. אמאל, כאילו, מענטשן וואס מ'האט געזען ישועות אין כלל ישראל, ס'איז דא, ס'איז דא, נאך ביי די שואה, ס'איז דא אמאל וואס דו פילסט, וואס כלל ישראל האט א, וואס דו פילסט דו ביסט part פון עפעס גרעסער ווי דיך, און דו ביסט נישט דיך, און it's not about you, it's about the collective, ס'איז וועגן די גאנצע ענין, און דו, פארקערט, דו ווילסט נישט זיין קיין individual דארט, דו ווילסט זיין בטל דארט. יעצט ווען דו קוקסט די אונז אן און דו reflect סט, וועגן דעם איז זייער דאס אז פסח און תשעה באב איז די זעלבע טאג, ווייל מען דארף האבן די זעלבע עבודה אין תשעה באב אויך. און און די אויב אויב דו קענסט דיך ברענגען צו א פלאץ ווי דו ווי דו identify סט זיך אליינס נישט אלס אן individual, נאר אלס א חלק פון די גרויסע כלל ישראל וואס איז געבוירן 1000 יאר צוריק און ס'גייט לעבן לנצח נצחים, און מיט דעם האט דער אייבערשטער א ברית און זיי זענען אראפ פון מצרים, דעמאלטס קענסטו צוקומען צו א פלאץ ווי אותנו הקדוש ברוך הוא מצרים ווייל ס'איז אמת. נאכאמאל, היטלער האלט אז אותנו הקדוש ברוך הוא ממצרים, דאס ווייל ער האט גארנישט קעגן דיך. יעדע אנטיסעמיט זאגט אז ווען אלע אידן וואלטן געווען אזוי ווי דיך וואלט געווען גוט. וואס מיינט דאס? ס'מיינט אז ער treat דיך נישט ווי דיך, ער treat דיך ווי עפעס וואס איז אסאך גרעסער און עלטער און ברייטער און מער complicated ווי דיך. און ממילא דו דארפסט דיך אויך אנקוקן אזוי. און יענע זאך איז ארויס פון מצרים, האט א ברית מיט די אייבערשטער, געהארגעט יאשקע, אלע זאכן, ס'איז אמת. Whatever, איך וויל נישט, דאס איז נישט די point. אבער די די און און ווען דו ווען דו זיצט און ביי די סדר און דו דו ווילסט צוקומען צו א פלאץ פון אותנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם, טראכט נישט פון יציאת מצרים, טראכט פון אלע אידן, טראכט פון כלל ישראל, טראכט פון מתן תורה, טראכט פון פון די relationship וואס דו האסט מיט די אייבערשטער און טראכט פון דעם אז די אייבערשטער האט נישט מיט דיך גארנישט, די אייבערשטער האט מיט כנסת ישראל און דיין relationship וואס דו האסט מיט די אייבערשטער איז דורך וועגן דו ביסט א חלק אין כנסת ישראל. ר' מיילעך אין אנהייב ספר דברים האט אזא ענין אז פאר מען טוט א מצוה זאל מען זאגן בשם כל ישראל, עיין שם. ער קומט אביסל פון א אנדערע angle, אבער אבער ס'איז דא דא אן idea אז פאר מען טוט א מצוה, פאר דו טוסט עפעס וואס איז נוגע דיין ברית מיט די אייבערשטער, דארפסטו אנקומען דארט נישט אלס די פריוואטע מענטש, ווייל די פריוואטע מענטש ביסט א מנוול, דו ביסט א דו ביסט א דו ביסט א בעל עבירה, איך ווייס נישט, דו ביסט א פראבלעמאטישע מענטש. דו קומסט דארט אן ווייל דו ביסט א איד, און א איד, די אייבערשטער האט ליב אידן, די אייבערשטער איז איינס מיט אידן, און דו קומסט דארט אן מצד דיין איד, נישט מצד דיין individual. ממילא, און ממילא די עבודה פסח ביינאכט איז נישט פראבירן צו טראכטן אז דו ביסט ארויס פון מצרים. די עבודה איז פראבירן צו צוקומען צו א פלאץ ווי דו identify סט מיט כלל ישראל. איצט כלל ישראל איז ארויס פון מצרים, דעמאלטס גייסטו ארויס צוזאמען מיט אלע אידן. דארט איז די עבודה. Focus דארט דיין עבודה, דיין מחשבה ווי דו דארפסט דיך ברענגען איז צו ווערן בטל צו כלל ישראל. און דאס איז, איך מיין בכדי שיעשו, מען דארף ארבעטן אויף דעם, מען דארף, מען דארף, מען דארף פרובירן צו טראכטן ווען איז די לעצטע מאל דו האסט געפילט part פון כלל ישראל, וואס מאכט דיך פילן part פון כלל ישראל, וואס מאכט דיך פילן ארויסגיין פון דיין קליינע box און צו עפעס וואס איז גרעסער ווי דיך, וואס ווען דו הערסט די buses וואס האבן נישט געבאמט דארט יענע נאכט, זענען פינף buses, וואס האסטו געפילט דעמאלטס? וואס האסטו געפילט? ס'איז געווען עפעס. ניין, ווייל דו ווייל דו ביסט דו דו ביסט אותנו, זייער גוט, focus אויף די אותנו. ס'איז ס'איז די די הוא עצמו מיינט אז דו ביסט דארט געווען. דו ביסט part פון יענע כלל. איך זאג, וואס איז אזא גרויסע חידוש צו איך און דיך, איז א זאך וואס מ'האט נישט געדארפט מסביר זיין 1000 יאר צוריק. דאס איז איך זאג, דו וועסט ליינען ווי ווי אזוי זיי האבן דעמאלטס אנגעקוקט א פרט, ס'איז געווען אזוי פשוט. ס'איז קיינער האט דיך נישט אנגעקוקט ווי א פריוואט, דו האסט נישט געהאט קיין רעכטן אלס א פריוואטער מענטש, דו ביסט אנגעקומען תובע זיין, א פריוואטער מענטש האט נישט קיין רעכטן, די state קען טון וואס ער וויל, ער own ט דיך, ער own ט דיינע קינדער, ער own ט דיין ווייב, ער קען טון וואס ער וויל. און און דו דארפסט צוריק גיין צו אזא מין וועלט, עס איז געווען self understood, אז אז דו ביסט נישט קיין זאך בפני עצמו, דו ביסט א דו ביסט דו ביסט די property פון די state, און דו ביסט א עבד לעולם ועד צו די state. דו דארפסט אביסל צוריק גיין, ווייל ווייל וואס איך זאג בעצם איז נישט קיין תורות. ס'איז ס'איז basic, ס'איז א social perspective וואס איז געווען זייער acceptable, נאר אונז היינט זעמער אין זייער א אנדערע פלאץ, דארפן אונז טרעפן א פלאץ ווי אונז אליין פילן נאך, ווייל אונז אלע פילן עס נאך, לפעמים, ס'איז זייער גרויסע זאכן קען שאקלען אונז אויף און ברענגען אונז דארט צוריק, אז אונז זאל מען קענען בטל ווערן דארט און דאס. פיין. פאר דעם מאכט מען א סיי מען זאל צוריק גיין צו יענע תקופה. קען זיין, די שאלה איז אויב, פיין, okay, anyway, so, כ'מיין, אונז גיימיר דארפן דא בלייבן, און און ס'דא פארשטייט זיך, די הייליגע בעל שם טוב זאגט, תורת השם תמימה משיבת נפש, תמימה די תורה איז גאנץ, פארוואס די תורה גאנץ? ווייל קיינער האט זיך נאך קיינמאל נישט אנגערירט, מיט דעם וואס מען לערנט איז דאס, מען האט זיך אלץ נישט אנגערירט, און איך פיל זייער ענדליך אזוי וועגן די הגדה, וויפיל אונז האמיר געזאגט, אונז האמיר נישט אנגערירט קיין טיפה מן הים, און די objective איז געווען צו ברענגען יעדער איינער צו אביסל אין זיך אליינס א קלארקייט אין וואס מען טוט, וואס די סדר וואס חזל האבן אונז קובע געווען, און אויב מען גייט מיט מיט דעם, קען מען האפן מיטצוגיין מיט די journey וואס חזל ווילן אונז נעמען, ביז מען טאקע צוקומען צום פלאץ פון אותנו הוציא הקדוש ברוך הוא משם, און די אייבערשטער העלפן זאל מען אלע זוכה זיין, כן יגיענו למועדים אחרים, לאכול מן הזבחים ומן הפסחים, און מ'וועט מאכן שיר חדש מיט א גואל ישראל, ממש מיט א מיט א געוואלדיגקייט אויף די גאולה העתידה במהרה בימינו אמן.